Buenas a todos, chicos y chicas, aquí ErionGames y nos encontramos esta vez en el streaming del Gran Evento. Un segundo que me estoy rayando un poco con mi doble voz, un segundo. Perfecto, ahora sí. Estaba escuchándome doble porque estaba mirando a ver cómo se escuchaba el tema de la música, pero ya funciona bien. Bien, estamos... me he equivocado. Ahora lo veréis bien. Aquí estoy haciendo unas comprobaciones, ¿de acuerdo? Bien. Vale. Esto es un tanto extraño. No sé si lo estáis viendo en el directo, pero... Bueno. Vale, sí, lo estabais viendo en el directo. Ha sido un tanto extraño, pero bueno. Hoy estamos aquí para ver el gran gameplay de Assassin's Creed Valhalla, a pesar de que ya vimos la pequeña demo en el vídeo... Bueno, en el último vídeo que subimos. Ah, no, claro, el último vídeo que subí fue el del viernes, que era el de Red Dead Redemption. Pues en el anterior vídeo, el último vídeo de noticias que subimos en ese, bueno, lo encontraréis perfectamente la demo del Assassin's Creed Valhalla, pero aún no tenemos, bueno, aún no lo tenemos a puntito y necesitamos el nuevo gameplay que nos van a transmitir ahora mismo y no sé cómo se estará escuchando de... Vale. Sí, perfectamente que el evento es a las 9, pero bueno, vamos a estar aquí charlando, manteniendo una pequeña conversación y quiero comprobar una cosa si me dejan. Claro, si no pongo... Vale, ahora. Y probablemente hay muchos canales que van a estar transmitiendo este evento, pero nosotros también lo vamos a transmitir, porque somos buenas personas, somos muy buenas personas. Y a ver, voy a estar leyendo los comentarios mientras estamos esperando este gran evento. Y... a ver... Ujú. Bueno, pues nada. De momento vamos a esperar a ver qué pasa. Pone aquí 1 hora y 20 minutos, pero no es el verdadero contador, porque a las 8 empieza el pre-evento, que también lo veremos. El post-evento lo dudo bastante, pero a lo mejor. Voy a comprobar una cosa, porque antes no me ha dejado colocar lo que yo quería. Muy buenas a los dos espectadores que están viendo ahora mismo el directo. Bienvenidos. Eh, ¿Por qué no me deja esto poner? Hay una cosa que quiero poner, pero no me deja. Así que bueno, no lo pondremos. Debería de verse perfectamente. Por lo menos eso es lo que debería esperarse. Así que, a ver cómo lo hacemos. Gestión. Ah, ok. Ahora no voy a estar leyendo el chat, disculpad. Que compruebe una cosa. Eh, Vale. Pues ahora sí. Más o menos. Tururú. Si estáis por aquí, no olvidéis darle a like, suscribiros si no estáis, recordad darle a la campanita porque si no YouTube no os notifica y entrar al Discord oficial del canal que está justo abajo en la descripción, que seguro que a muchos os interesará estar.
Parece que está... A lo mejor es porque lo estoy mirando yo ahora, pero... eh, estamos los primeros... Somos los únicos que están streameando ahora mismo. Estamos ahora mismo los primeros en cuanto a streaming de habla hispana. También son los únicos, ¿no? Pero... A ver... ¿Alguien quiere charlar en el chat? Que si no, va a ser un poco aburrido estar 1 hora y 18 minutos esperando a que el evento empiece. O 18 minutos solo, lo que yo creo. Voy a entrar a mi comunidad, a Discord y a voz 1, por si alguien quisiera entrar. Alguien que esté en el Discord oficial, claro. Dos likes, perfecto. Y alguna suscripción que no haya llegado aún, que quiera entrar, así... No sé. Vamos a comprobar esto. Tiempo de visualización ha bajado un poco, ¿eh? Es un poco preocupante. Vale. El directo aquí. ¿Aparecen los que estoy en directo ahora mismo? Vale, sí. 3 visualizaciones. Ahora mismo 3 usuarios en directo, por lo que me pone aquí, por lo menos. Y ahora me pondré a comprobar la... O sea, perfecto, aquí. Quería añadir etiquetas. Y no me dejaba, claro. Porque en el modo de streaming no te deja poner etiquetas. Vamos a poner también el título por si alguien busca exactamente estas palabras. No sé escribir. Me parece increíble esto. Perfecto, lo guardamos. No lo voy a añadir a ninguna lista porque no tiene nada que ver una lista. Luego, no hace falta que cambie nada. Vamos a ir aquí al chat a ver qué estáis diciendo por ahí. Espero que alguno haya dicho o hecho algún comentario. Muy buenas, Mr. Pujic. Si he pronunciado bien, merezco ese like y esa suscripción, creo yo. Y lo que tengo que poner son las alertas que no las he puesto. Disculpadme un segundo. Cambio las alertas porque las tenemos las de Twitch y nos interesan las de YouTube para poder verlo perfectamente. Así que vamos a venir por aquí. ¿Hay alguien en el Discord? No tengo ni idea. Voy a mutear de Discord porque sí. Vale. Quiero poner alertas de YouTube, pero no las tengo bien seleccionadas. Porque este es el programa que utilizo para streamear en Twitch, entonces tiene lo suyo el tema. Vale, ErionGames aquí. Y no sé si también queréis, esto lo pregunto, ¿también queréis que ponga aquí el contador de suscriptores actuales? Porque eso también lo tengo por aquí. Sí, ahí está. Bueno, ahora lo pondré. Y vamos a poner aquí Alertbox de YouTube. Una normalita, tampoco vamos a poner nada fuera de lo normal. Versión 2 y quiero comprobar no sé si se ha visto algo. No se ha visto nada, ¿no? Es que me he equivocado y le he dado a comprobar y no. Pensaba que no veríais lo que estaba comprobando. Las alertas... No tengo un tema. Porque los temas los tengo de Twitch. Pero bueno, da igual. Tampoco hay ningún problema, ¿no?
Bueno, esas personas que están ahora mismo especteando el streaming, que alguien quiere comentar algo en el chat, que yo estoy leyendo todo el tiempo, mientras vamos comprobando el tema de los widgets. Me pongo también chat aquí. No, esto no era. Era. Abrir aquí. Vale, ahora sí que veo el chat. Voy a poner aquí. Ay, no, que si no se ve. ¿O no? Yo lo pongo aquí, ¿se ve? ¿El chat? Vale, no se ve. Bien. Entonces, vamos a poner por aquí donde tenemos los widgets. Aquí la letterbox y los temas. No sé cuál es el que tengo de Twitch. Y hay que mirármelo. Es que en YouTube hay menos temas que en Twitch. Pero bueno. No me interesa de esto. Widgets. Ahora. Y luego que funcione, claro, porque el otro día estuve peleándome y no funcionaba. Vale. Vamos a poner uno al azar, tampoco me voy a estar aquí comprobando cuál es el que queda mejor. Este mismo. Voy a poner uno y voy a lanzar una prueba a ver si os aparece o no os aparece. ¿De acuerdo? Si es que sí, si os gusta, tenéis que decir sí en el chat. Si no, F. ¿De acuerdo? Si no, ponéis una F. Y claro, ahora mismo no se está apareciendo, pero dadme un segundo que lo coloco mientras estamos esperando. Eh, mm, voy a poner uno en color blanco, ¿no? Porque es... Sí, vale, este. Aquí... No quiero. O sí. Vale. Abro Streamlabs OBS un segundo. Creo que tampoco va a haber ningún problema, no vais a notar nada. A lo mejor alguna bajada de rendimiento, pero poco más. 11 minutos quedan, para el evento. Poco, queda muy poco. A ver, ya está activado. Vale, entonces cuando haga una prueba de widgets de suscriptor. Vale, ya está. El sonido no me acaba de convencer, pero mientras tanto, es un sonido así que da fuerza. Lo vamos a colocar en la parte de arriba. Primero, quiero colocar aquí el contador de suscriptores. ¿Y eso dónde se encuentra, diréis? No tengo ni idea. Ah, no, fuerte multimedia no. ¿Qué quería poner, chicos? No me acuerdo ya. Navegador, aquí está. Alerta o alertas. Alerta es, vale. Y lo quiero colocar aquí, en la parte de arriba. Y ahora sí comprobamos las alertas. Si alguien no está suscrito y está viendo el directo, que le dé a suscribirse ahora mismo, porque así comprobamos la alerta. Y mientras tanto, también voy colocando aquí también la fuente de navegador, el contador de suscriptores actuales. 107.
Esto lo vamos a colocar... Bueno, mejor, vamos a colocar las alertas a la derecha del logo de Ubisoft y lo otro a la izquierda. Y así queda más o menos bonito. Bien, hay alguien que no se haya suscrito. Si no os habéis suscrito, os recomiendo que os suscribáis. Y entonces apareceréis en pantalla. Y ahora, ¿qué más me falta? No falta nada. 8 minutos para que empiece el pre-show. Y yo voy a ir colocando ya... Activo esto. Good morning, good afternoon, and or good evening, folks, and welcome to the show. Atentos. It's a big day for Ubisoft here, and we are super excited you've joined us to see what we have to share. My name is Chris Waters. I'll be your host for this first little bit here as we play some Trackmania, get into the competition and creativity of Ubisoft's latest release. So before I introduce my competitors below, let's talk schedule. Right now, we're taking a look at Trackmania. We're going to talk with the developers. We're going to play the game a little bit. We're going to show off all that this game has to offer. At 11:30 a.m. following this bit, it's going to be the Ubisoft pre-show. Ghost Recon Breakpoint team is going to show off more about the AI teammates. The Crew 2 is going to share an update, and we'll see news from Trials Rising and a whole bunch more. Once that's concluded, it's going to be time for the main event, Ubisoft Forward, at noon Pacific time, or when that timer reaches 0. That's the main showcase. We'll see Watch Dogs Legion. We'll see Assassin's Creed Valhalla and some new announcements as Ubisoft shows off the latest and greatest just for you. After that, it's going to be Assassin's Creed Valhalla. We're taking an in-depth look in the post-show, so be sure to stick around for it all. It's going to be a fun day. Now, ha dicho que no va a haber gameplay hasta el post. Pop up. Go ahead and enter that into Uplay on your PC for a chance to win a free copy of Assassin's Creed Odyssey, Far Cry New Dawn, Trials Rising, or The Division 2. And without further ado, it's time to introduce the racers below. We're getting warmed up. Belinda Garcia, welcome to the show. Hey Chris, thanks for having me. Estamos viendo ahora mismo Trackmania, chicos? Great time in this warm-up mode. Great time. I mean, I feel like were you slightly sideways? I mean, that's a good time. Yeah, it's a good time. It's always a good time. Fred Carmichael, I know that you are known to throw a flip or two. How's it been going out here for you? It's not going so good right now, but yeah, we're making it down very slowly. Very slowly. I'm sure Richard Sanford will be happy to hear the slowly part of that answer. Richard, what do you think? Hey, yeah, oh no, I'm super happy. Yeah, you all take as much time as you need. Take it nice and slow. I would love that. Taking the scenic route. Well, you know, this downhill route is definitely trickier than it looks. But fortunately, we're playing time. This is the classic Trackmania mode for anyone who's familiar. You just get, you know, we're on the track for about 3 minutes, and we get to run it as many times as we can. Porque a ver, es Trackmania, tampoco es lo más interesante del mundo. Nos han dicho que, por lo que he entendido, que en el post-show, es decir, el post-evento que van a hacer después del evento de las 9, habrá, si no me equivoco, el post-evento en el que han dicho algo de que iban a enseñar un gameplay, lo que no me he enterado del todo porque no estaba atento, si se refería directamente al gameplay de Assassin's Creed Valhalla, que podría ser. No estoy seguro, Puede ser, pero no me he enterado del todo. Sí que es verdad que ahora mismo estamos viendo un pequeño gameplay de Trackmania, que nos han dicho que es el modo típico de este juego, que yo sinceramente no lo he llegado a probar este juego, y también nos han aclarado una cosa que también aclaré yo en el vídeo que hicimos, que era el tema de que si hemos iniciado sesión en la página oficial de Ubisoft Forward para ver este evento, que es lo que he hecho yo, podéis ganar el juego de Watch Dogs 2 o de Division 2, que no tenía ni idea. Yo pensaba que solamente tenías la opción de Watch Dogs 2, pero parece que han dicho que también Division. Y vamos a ver qué nos van enseñando. También han explicado el tema de que cuando llegue el contador a 0 es cuando empieza el evento en sí, que es cuando veremos cosas nuevas. Ahora mismo estamos viendo DLCs y mapas y cosas, bueno, que son de juegos que ya han salido. No va a haber ninguna novedad en cuanto a los juegos que aún no han salido y que tienen que salir. Sí que es verdad que después vamos a tener lo que digo yo,
el evento y el post-evento. A ver, escuchando que han dicho que el post-evento seguro que va a ser... Lo más probable es que sea el del gameplay de Assassin's Creed Valhalla. No sé si quedarme para el post-evento también. Me lo pienso. Veo que somos 2 espectadores ahora mismo. Vamos... ya podéis ir escribiendo por el chat, porque así... Mientras vemos cómo juegan a Trackmania, estamos nosotros aquí charlando. All right, now we're going to mix it up and we're going to check out some rounds. Let's get into that. Now, rounds is where you race the same track. Everyone starts at the beginning at the same time and finishes. You don't get to like loop it. It's one run, and then you get points based on your placement. And then after a few rounds, I think we've got 3 per track here. Whoever's the point winner wins. Ahora nos están hablando del modo de carreras. That's a tree. That's a tree. The trees are much more dangerous on this map. Oh no! Oh no! I love There we go. I like it. I like it. No. Espera que quito el modo estudio. Don't Ahora. tree. Don't tree. Don't tree, please. But Linda, you were zooming though. I was zooming, but then the trees happened. I All tried right. to cut through the dirt, and that didn't end well. The cut through the dirt, yeah. I feel like Trackmania, if you're going to take a shortcut, you better be airborne or something, right? Yeah. Otherwise, you're scrubbing speed off badly. That where you All have right. complete control. Oh, the wall, man. I mean, I'm consistently fast as long as the track is just going in a straight line. Yeah. Which works for me. Pues no tiene mala pinta, el juego como tal. Oh, I cut through, I cut through, I cut through, I cut through. That mantle is all yours, Fred. See, I think Está bien, no es un juego que yo jugaría, pero... previous round, I talked to my car about going fast and not necessarily managing the bumps. Now, you know, the car's just like, oh, we want to go fast now, and I'm like, yeah. Yeah, you gotta go fast. Gotta go Rich is out to a commanding lead Yeah, here. he's got a lot of points up there. I don't 20 understand what's going on. I What's gotta. going on is that you are losing. I'm never making that turn. I don't No! know how you make that Oh, turn. that's it. Oh, cut through. It's like A ver. one false move. All right, Fred. Voy a bajarle el volumen a esto I'm not too worried though. y voy a ponerme a hablar yo por encima porque tampoco es plan de ponernos a escuchar aquí You got 10 points. todo lo Fred. que digan. Voy a subir la música. Ahí está. No lo voy a dejar de fondo, pero voy a ir hablando por encima. Vosotros no lo vais a escuchar, obviamente, porque lo he quitado. Pero bueno, como decía al principio, ¿no? Nos han hablado de bueno, de lo importante de que tenemos que estar aquí hasta que el contador ese llegue a 0 y empezará el evento. O eso es lo que nos han dicho, que es obviamente a las 9. Como podéis calcular, una hora desde las 8 son las 9. Aprendiendo matemáticas con ErionGames. Y realmente nos están enseñando un poco Trackmania. No es un juego no es el juego por el que estamos aquí, ¿no? Todo el mundo habrá entrado por el gameplay de Assassin's Creed Valhalla. Que por lo que he entendido de lo que han dicho al principio del evento, será Assassin's Creed Valhalla el gameplay. Han dicho algo de... Espera un momento, estoy... ¡Espérate! No estaba mirando que... Si os fijáis, ahí... Están poniendo códigos para Assassin's Creed Odyssey. Pero no creo que... A mí no me tocará, obviamente. Pero si queréis utilizarlos, los podéis utilizar porque los están poniendo ellos, no soy yo. Entonces, os recomiendo que lo utilicéis ya que estáis. Y bienvenidas a esas 3 personas que ahora mismo están en el directo. Podéis darle a like, suscribiros si no estáis y darle a la campanita, porque si no YouTube no os notificará. Mientras tanto, nosotros vamos a ir viendo el evento. No es la parte más interesante, porque lo que nos interesa a nosotros es las actualizaciones y sobre todo, por lo que estáis aquí, el gameplay de Assassin's Creed Valhalla. Pero, ¿qué le vamos a hacer? Tenemos que esperar todo el pre-evento
Y así somos los primeros en hacer el streaming. Sí que es verdad que sé que está Grafiti69, o Grafiti se llama ahora, no recuerdo el nombre, haciendo streaming. Y probablemente él esté hablando de Assassin's Creed y yo estoy hablando del evento como tal, no solamente del juego, porque obviamente estamos transmitiendo el evento. Bien. Sigo diciendo que podéis utilizar esos códigos que van saliendo de Assassin's Creed Odyssey, que me extraña que tarden tanto en cogerlos porque hay un mínimo de 1000 personas viendo el evento y ninguno está cogiendo esos códigos. Tampoco es tan malo el Odyssey, os recomiendo que lo cojáis si tenéis tiempo de utilizar. Si tenéis el Uplay abierto podéis utilizarlo. Bienvenidos a esos 5 espectadores que están ahora mismo. Recuerdo que podéis suscribiros y comentar en el chat porque voy a estar aquí charlando. Vamos a intentar traer a una persona. No sé si... No, claro, hoy es domingo. No me acordaba. Iba a decir, vamos a intentar traer a Zarzanator, pero él ahora mismo está haciendo unas cosas... ¿Cómo tarda tanto Uplay en cargar, en serio? A ver, está muy bien que nos enseñen el Trackmania, porque seguro que a mucha gente le gustará. Pero a ver, a mí me interesa un poco más lo que vendría a ser los juegos tipo Assassin's Creed Valhalla, que obviamente han dicho que va a ser durante el evento y no durante el prevento, o las actualizaciones que vayan a hacer a los Assassin's Creed Odyssey y The Division, y luego a The Division 2. No sé, podrían hacer un poco de explicación de lo que va a pasar durante el evento y el post-evento, pero ya hemos visto que al principio han tardado, ¿qué? Medio segundo en explicarlo. No sé, podrían haberse explayado un poco más, pero ¿qué se le va a hacer? Decidme en los comentarios si queréis... Bueno, decidme en comentarios, obviamente no, porque esto es un vídeo. En el chat si queréis que ponga... que active la voz de estos, porque... A ver, tampoco están diciendo nada del otro mundo y además es en inglés. Os puedo poner los subtítulos, pero están en inglés solo. Para eso tendría que ir a la página de Ubisoft Spain. Y creo que no... No sé. Recuerdo, para todo aquel que esté interesado y que esté viendo ahora mismo el evento, a pesar de que me encanta que lo veáis en este canal, también podéis verlo desde la página web oficial del Ubisoft Forward. Y si lo veis desde ahí, podéis ganar The Division 2 o, si no me equivoco, Watch Dogs 2. Que dentro de lo que cabe son buenos juegos y a pesar de que son un poco antiguos, valen la pena. Así que nosotros, mientras estos van charlando de su vida y jugando al Trackmania, vamos a ver si se puede. También recuerdo lo del Uplay Code que va saliendo todo el rato, que no es cosa mía. Ahora han cambiado el juego, que ahora es Far Cry New Dawn el que podéis conseguir con estos códigos que van saliendo. Que recomiendo que utilicéis, obviamente. No hace falta que lo destaque, ¿no? Lo estáis viendo. Quiero comprobar una cosa. A ver. Voy a ponerles un momento la voz. You're sweaty. His palms are sweaty. No. Oh, I don't like live that. rank in there. Ubi Rich wins a match. GG. GG's. Nicely done. Vale. All right, folks, that's going to bring our little let's play kind of competitive segment here to an end. I want to thank y'all for participating. Van a seguir jugando Trackmania, ¿eh? No nos escuchan. I just love the scenery. I was just taking my time. Listen, Queremos it's fun to get out there in a fast evento. car and just Por do some favor, things. I agree. señores de Ubisoft. Close, but no cigar this time around. Are you plotting your revenge already? I'll get him next time.
Richard, is there going to be an extra Queremos going on? información de Assassin's Creed. I mean, I'm definitely O información de cualquier juego que nos interese que no sea Trackmania, porque no queremos ver el maldito Trackmania, por favor. And thus a rivalry is born. Or maybe Decidme en los comentarios, bueno, en el chat, ¿qué queréis? ¿Qué preferís? ¿Seguir viendo Trackmania o que nos pongamos a jugar a un videojuego? taking an in-depth look at the Mientras esperamos a que, bueno, in track. a que empiece el evento. Let's do a little schedule check-in. Creo que tengo que tener por aquí Assassin's Creed en algún lado. Be the Ubisoft Forward pre-show at 11:30 a.m. Pacific time. Aquí nos están recordando lo del pre-show. 11:30 a.m. Ah, vale. Seeing some AI No lo había entendido yo, ¿eh? Recon Breakpoint. Es a las 8:30 cuando empieza el pre-show. Que nos hablan de Crew, de Just Dance... Un momento. Pacific time when that timer runs out. Y de Ghost Recon Breakpoint. Que dentro de café es un muy buen juego. Vale, la 1 p.m. Eso significa que el evento... Vale, ahora sí que lo he entendido. Pues para entrar al evento, o puedes quedarte a verlo aquí, o puedes verlo desde la página web oficial de Ubisoft, el Ubisoft Forward, que la voy a poner ahora mismo en la descripción, no os preocupéis. Y recomiendo, si os gusta este tipo de vídeos y directos y queréis ver toda la información en un próximo vídeo de noticias que haremos, os recomiendo suscribiros y darle a like, porque así me ayudáis un poco. Y como ya veis, somos 107 personas y estaría muy bien ser más personas. Y yo creo que si os gusta el evento, podéis suscribiros. Estoy viendo ahora que nos están... No me gusta el juego, pero... pero tiene su gracia el poder construir, ¿no? Porque tiene como una especie de creador de mapas, por lo que estoy viendo. Pues esto es lo que nos están enseñando, por lo menos. Mientras tanto, os pongo en la descripción la página web oficial del Ubisoft Forward. Vale. Os lo pongo en la primera línea de la descripción. Bien, ahí lo tenéis. Ahora ya tendría que apareceros en primera línea. Vale, pues es sencillo. Para reclamarlo, lo único que tienes que hacer es entrar en la página que está en la primera línea de descripción, la web oficial de Ubisoft Forward, te logueas y ves todo el pre-evento y el evento como tal. El post-evento no hace falta que te quedes a verlo, pero te recomiendo que lo veas porque está el gameplay oficial de Assassin's Creed Valhalla y seguro que os encantará. Y una vez hecho todo esto, podéis, se os colocará en vuestra página web, se os colocará en vuestra cuenta de Ubisoft. Para eso tenéis que tener una cuenta de Uplay, me imagino, Matías, que lo tienes. Y una vez tengas esta cuenta de Uplay, se te colocará en la cuenta como tal y ya podréis descargarlo desde la página. Bueno, desde la página no, desde la aplicación de Uplay. Si quieres más información, lo tengo explicado en un vídeo, el último vídeo de noticias sobre el Assassin's Creed Valhalla, el gameplay que hubo filtrado. Y os recomiendo que os suscribáis si queréis ver un vídeo en el cual hablemos sobre el posible gameplay que va a salir hoy. Bueno, posible tampoco, porque ya he dicho que habrá gameplay. Así que atentos todos. También podéis reclamar con el código que aparece arriba a la derecha. Arriba a la derecha podéis reclamar un código de Far Cry New Dawn para Uplay.
os voy a poner ahora para que escuchéis la conversación que, bueno, que tampoco están teniendo nada de conversación interesante, ¿no? Pero bueno, yo la pongo si queréis. Decidme, ¿queréis que ponga lo que están diciendo en el evento? Decídmelo en los comentarios. Porque no están diciendo nada más que están hablando. Y vamos a estar esperando hasta las 8:30, que es cuando empieza el pre-evento. Muchas gracias. ¿Por qué no me sale? Es que lo he escuchado, pero no me ha salido. Muchas gracias a quien se haya suscrito al canal. Ahora lo miro. No sé por qué no me ha salido, sinceramente. Analíticas. Matías, claro. Bienvenido, Matías. Sé que voy con un poco de retraso, pero no sé por qué no me ha saltado la notificación. He visto que había subido un suscriptor. Iba a preguntar quién había sido. Bienvenido, César Rodríguez, que veo que has comentado por ahí. Y tenemos que colocar esto por debajo y la alerta encima. Ahora voy a hacer una alerta de prueba solamente para ver si está bien colocado. Así que no os asustéis. Es como que no salta. Creo que voy a tener que cambiarlo, ¿eh? Pues ahora lo cambio. No os preocupéis. Y ahora sí que tendrían que salir las alertas. Hacemos una pequeña comprobación. Y ahora sí que salen, perfecto. Vale. Pues nada, perfecto. Os recuerdo también que podéis darle a like y así me dais a entender que os ha gustado el streaming. A ver. Ahora están sorteando, por lo que veo, Tom Clancy de Division 2, por si alguien no lo tiene y lo quiere tener. Yo creo que sí lo tengo. Así que no, yo no lo voy a usar. A ver, un segundo, chicos. Vale, van con un poco de retraso, así que las claves van con un poco de retraso, así que si no salen, no os preocupéis. Lo acabo de comprobar, solo por curiosidad, por si funcionaba o no. Os lo estoy dejando escuchar para que lo tengáis ahí, aunque realmente es en inglés, así que... quedan 15 minutos para que empiece el pre-evento, señores. Bueno, pues a esperar. Used to create the tracks, the skins, etc. But you know, to a certain Ahora mismo lo que nos están hablando, para el que no esté entendiendo lo que están diciendo, nos están hablando más del tema de la construcción de mapas en el juego de Trackmania, porque están haciendo las pequeñas pruebas. Y también os recuerdo que podéis utilizar esos códigos que aparecen arriba a la derecha, porque funcionan, lo que pasa es que tenéis que ser muy rápidos. Entonces, bienvenidos a esos 5 espectadores que están viendo el directo con nosotros hoy, ahora mismo. Ahora 4 espectadores, pero en ese momento eran 5.
looks really cool, and you have some in-game tools to help. Está bien, pero no acaba de convencer, ¿eh? Que a mí no me está convenciendo nada el juego. Seré yo, pero... Es que a mí no... A mí los juegos de carreras no... Bueno, me gustan, pero... Este precisamente no, porque es un juego un poco extraño. Quedan aproximadamente 15 minutos para que empiece el pre-evento. Así que a ver qué se cuece. Porque se ve que lo han atrasado, o yo es que lo tenía mal puesto, no sé. Se suponía que era a las 8, pero ahora dicen que es a las 8:30. No sé. Y el gameplay, para el que esté interesado, aparecerá en el post-evento. Vale, ahora nos están hablando un poco del tema de los clubes. Se podrá hacer un club... Se podrá hacer un club con esto, pero tampoco... No sé, tampoco tiene mucho interés. Ahora hablar de las skins. Os lo voy a poner un poco de fondo para que lo escuchéis. Muy bajito. Vale, pues... Es lo que os digo, están hablando ahora mismo del modo creador de... Well, it sounds like there's lots of tools for folks to get creative, to share those creations, to discover new stuff, in addition to just racing and trying to beat the tires off. Muchas gracias a esos 4 espectadores que ahora mismo están en el streaming, Thank you so much for joining us to talk a little bit more about Trackmania. Folks, remember Trackmania is available now. Download and play it for free on the Epic Games Store and on Uplay. Augustin, thank you for joining us and congrats. Yeah, thank you. It's been great. A ver... We've got some competitive play coming up here just shortly, but first, another schedule reminder of the order of events today. Vuelven a decirnos cómo funciona esto. 30 Pacific Time. Eh... Soft Forward pre-show. The Crew 2, Just Dance, Trial Racing y Ghost Recon Breakpoint. Que es lo que nos van a explicar, bueno, novedades que nos van a explicar de este juego. ¿No te deja loguearte en la página, Matías? Pues no sé. Debería dejarte. Sí que es verdad que tarda un poco en cargar, pero debería dejarte. El gameplay de Assassin's Creed Valhalla al final. No podían haberlo puesto al principio, ¿eh? Qué malas personas. Trackmania can get a little more competitive. Omar, how's it going, man? Pretty good, and you? How are you doing? I'm doing good. I'm excited to see some skills. I mean, not that. Yeah. Vale, nos están ahora mismo enseñando, veis a la izquierda, a uno de los encargados del evento, y abajo, por lo que estoy viendo, es un jugador de competitivo, por lo que nos han dicho al principio. Así que, bueno, podemos ver a alguien que sabe jugar al juego como prueba del juego, ¿no? Vuelvo a repetir lo de que podéis utilizar los códigos que os aparecen a la derecha, abajo. Antes estaba arriba, ¿verdad? Ahora me estoy liando yo un poco, pero... Si alguien quiere coger el código del Trial Racing, ahí también lo tiene. Hay unos cuantos códigos ahora. Pues... no está mal. A ver, no está mal el juego. Pero tampoco es un juego que yo jugaría. You have on Trackmania, whether you're a professional player or just someone that wants to discover the game and get better each day. So you have a lot of new ways to train and get better at the game.
gaining more medals, maybe reaching the gold medals on all the maps of the official campaign, which is a great achievement already. You'll be able to play against VIPs, ghosts, which means that you'll be able to compete against yourself or against your favorite streamer, against your friends. Quite a lot of possibility to get better at Trackmania. Nice. So I like to Quedan 9 minutos, señores, para que empiece el pre-evento. Lo que no me enteré es de qué iban a hablar en el evento, porque como que se han puesto a hablar de Trackmania, pues ya al final me he liado. Excellent. Shout out to Tona, who did take that second win on the track of his own creation. Nicely done. So we're on to a new track here, and Creo que el de abajo es streamer, what I'm flying out el Omar Ben Abdallah, porque veis que dice algo de el live producer, pues algo tiene que ser así, porque no, tampoco tengo mucho, but in terms of what que probablemente habrían dicho streamer y no lo otro, pero bueno. in Trackmania, what's kind of some stuff that's going to be a little bit oh my ¿Se escucha bien? Pregunto. no way. That's scary. It's okay, that's only the wall. Quiero saberlo, si se escucha bien. A ver, They're sending it. No wonder. siguen con la carrera. You know, in terms of like, okay, so you've done your sort of like, you've done your solo competition. You want to like maybe compete with players on a broader scale. So ¿Sigues sin dejarte loguearte en la página, Matías Flow? like, what are some good ways to do that? Porque debería dejarte. We have currently on the game will be daily cups, which is something completely new for Trackmania, where you'll be able to compete against every player in the world which wants to participate. ¿Alguien quiere el Trial Racing? Os vuelvo a preguntar lo mismo que os he preguntado antes, porque a esto le da para largo y tampoco nos van a explicar mucho más. ¿Queréis que me meta algún juego, obviamente de Ubisoft, porque estamos retransmitiendo el Ubisoft Forward, pero algún juego que tenga yo por aquí? No, claro, instalado no tengo ninguno. ¿Por qué? Vale, entonces no he dicho nada. Olvidadlo. Tenemos el Trackmania gratis. Pero bueno. Oh my goodness. Well, we see Grand League plastered all over this. Sigue sin poder, ¿no? That's Pues no sé por qué. Trackmania. Si no a unas malas pueden ver streaming aquí. No. Pero no sabría decirte por qué no funciona. Si fuera yo alguien que... No acabamos de ver esto igual. Nice. So Estoy flipando, ¿no? more Grand League action coming. ¿No hemos visto esto ya nosotros? You know, there's a lot of competitive space in between. Es que creo que he visto la misma... el mismo modo de la partida something that, you know, y el mismo lugar ahora mismo y antes. race a little bit. Is that going to be easy for players to 6 minutos, chicos, para que empiece el pre-evento. Menu which is called events, and basically you'll be able to check out the events you want to play maybe during the week, and it will be also easy for the people to create events through the clubs, where you'll basically be able to create an event in less than 2 minutes and decide which map you want to have, which kind of format. So we made a Yo creo que es la misma partida repetida, porque lo estoy viendo muchas veces seguidas. creating the events to just play with your friends or your classmates or whatever else. Yeah. Nice. And A ver. so these clubs, ¿Dicen algo interesante? Aparte de hablar de Bueno, es que claro, hablan de Trackmania todo el rato porque obviamente es la parte del evento de Trackmania. Que no sé por qué le han dado tanto evento, porque tampoco creo que sea gran cosa. No tengo ni idea, ¿eh? Or you can just have a public club which is available and joinable by everyone, and just have fun with a lot of people, A ver. a lot of events, and organizing A ver, ¿de qué nos hablan ahora? and maybe just a club that Nos siguen hablando de lo mismo, bien. Veo 4 espectadores, pero veo 2 likes. Me parece un poco mal, ¿eh? Y además creo que de esos 4 espectadores, solo uno tiene que estar suscrito. Porque no hemos subido más de... ¿cuánto? Un seguidor. Así que yo creo que podéis
ir abajo donde pone suscribirse, le dais un pequeño clic, que tampoco es mucho, y luego le dais a la derecha que hay una campanita y le dais clic y sonará. Y cuando eso haya ocurrido ya recibiréis notificaciones. ¿Veis? Es el mismo gameplay todo el rato. Y una vez hecho todo esto, pues tendréis vía libre para recibir todas las notificaciones de todas las noticias que haremos y además cuando hagamos ese pequeño análisis del gameplay oficial. A ver... 3 minutos. Uf, se me está haciendo eterno, lo del Trackmania. So it's organized through clubs, which is kind of organic, and players all around the world can make that happen. But you at Nadeo are also sort of curating stuff and experiences and events for players to get into. Claro que sí. What we try to do is to have a mix of community event, where basically we have players organizing event. That's something that is there. Vale, dice que tiene gente, bueno, jugadores. Esto creo que tiene más que nada a hablar de los eventos que se realizan y de los clubes, porque me imagino que lo habrán añadido ahora. Pero poco más. Uf, me ha entrado sueño. Disculpadme. Be able to create content and events, whether you're a great player or just want to have fun with your friends. Nice. Wow. 2 minutos. Yeah, that's really great and that's really fast. Is very, very tight here. Venga, que tiene 2 minutos. Rapidito. Acelera, hombre. All right, folks, it's down to the wire. Omar, still believing in your racer shorty out there? Vale, creo que ya lo están... I mean, yeah, he came in first that race. Yeah. Me pregunto, ¿esto es en directo o es un vídeo? No estoy seguro. Do you like that kind of map where, I mean, it's exciting, right? Because like Te pinta ser un directo. but also it's a little scary. Porque la cámara tampoco tiene mucha calidad. Well, I guess, yeah, it's all gone. Pero han cuadrado demasiado bien los tiempos. Me extraña. Bueno, que aún no han cuadrado nada, ¿no? Pero... A ver. ¿Es el mismo? ¿Están en directo? Bien. Vale, acaban de quitar todo el tema del cartel este del... Actually, we do have a name, but I don't like to use it. I just let people call it as they want. I'm calling it a different way in French, obviously. Oh, sure. Venga. Name the road as they want, and there's many ways to say it, like select the road we are seeing right now. The language of racing. ¿Se escucha bien? Pregunto, me refiero a mi voz y... Bueno, esto lo puedo comprobar yo, ¿no? Pero... Claro, yo lo puedo comprobar. A ver. Bien. ¿Por qué? No quiero que se escuche el clic del ratón. Ah, vale, están haciendo el mismo gameplay visto desde diferentes puntos. Tienes 20 segundos para parar eso, ¿eh? Chris Waters. 14. No creo que lo hagan exacto, ¿no? 4, 3, 2... Como que última ronda, sí, es exactamente lo mismo. Son las últimas partidas y son exactamente igual que las últimas 14. Por Dios. Estos hombres me están poniendo un poco nervioso, ¿eh? Las últimas 14 partidas han sido exactamente lo mismo que...
back to the right racer. ¿Estamos jugando en directo? Victory. And Omar, thank you so much for talking about. De verdad pensaba que estaban jugando, Want to mention before we wrap it up? Well, pero obviously, pensaba que no estaba jugando en directo. and thanks to the players for playing this competition. Thanks to all the closed alpha players we had because they help us truly to make this game better, and we're pretty happy with the Trackmania we have right now. So yeah, just play Trackmania, it's free, and have fun on it. I'm pretty sure you'll have, and yeah, that's it. All right, Omar, thank you so much. Trackmania, folks. Perfecto, empieza ya el prevento. You play, go ahead and download it. Tiene pinta, señores. Now, our time with Trackmania is coming to a close, and it's on next show. Ubisoft Forward pre-show is starting momentarily. Vale, The Crew 2, Just Dance, Trials Rising, Ghost Recon Breakpoint, este me interesa y el de Crew 2 también. Y lo de Community Gameplay Highlights no estoy de todo seguro. The latest and greatest upcoming games from Ubisoft, followed by an in-depth look at Assassin's Creed Valhalla. Un gameplay exclusivo. Let's go ahead and throw it over to Kat. Es que hay un gameplay exclusivo, pero no sé de qué. Chris, and hello everyone, and welcome to the Ubisoft Forward pre-show. The main event will be starting in just 30 minutes and will feature news from our unreleased games, including Watch Dogs Legion, Assassin's Creed Valhalla, Hyperscape, and more. Now to warm up, we have 30 minutes of this from the games you're already playing, like Ghost Recon Breakpoint, Trials Rising, and The Crew 2, as well as some exclusive behind the scenes so you can get to know us a little better. Interesante. This pre-show with an update from Just Dance 2020. Vale. Comenzamos con Just Dance. Subo el volumen de esto. Actualizaciones de canciones, más o menos. Vale, pues ahora mismo nos están hablando de las actualizaciones que están haciendo de... en cuanto al juego de Just Dance, pero... no está nada mal, pero... yo prefiero que nos hablen de juegos más de guerra, pero bueno, ¿qué se le va a hacer, no? A ver... el típico oso, ¿eh? El típico oso de todo Just Dance. If you're a Just Dance fan and want to win some cool swag, head over to the Just Dance website for all the details. For our next segment, we have something a little different than what we usually do. A few years ago, Ubisoft created the Ubisoft Entrepreneurs Lab and the Open Innovation Accelerator. This allowed us to create partnerships and synergies with indie studios from across the industry. And since so many industry events were cancelled this year, we wanted to showcase Se han puesto un croma un poco extraño en la parte de atrás, ¿eh? collaborating with over the past few years. Our first indie showcase is developer Machine and Mensch, who is working on the Curious Expedition 2. Let's hear more from the team behind the game. Hi, my name is Masha and I'm a game designer at Machine Mensch. Machine Mensch is a small and diverse indie game studio with 8 wonderful employees based here in Berlin. Our connection with Ubisoft came through a program dedicated to create ever-growing relationships with independent developers. Claro. To talk about and share expertise and knowledge. We work together in mutual respect, which we much appreciated. We're working on the Curious Expedition 2, which is the sequel to Pues... bueno, This time, the game is set in Paris. ya vuelven a hablar de juego, ¿no? Pero More importantly, you will be traveling tampoco tenemos mucho interés en el tema, así que... fight dangerous beasts, find many secrets. ¿qué es esto? Ah, vale, estos son juegos indies ahora. You play, it's a new world, new characters, and a new storyline that you shape with each of your interactions until it A becomes ver. your own unique adventure. Vale, ahora nos están hablando un poco de los juegos indie. Han empezado con el juego de Just Dance 2020, pero me extraña que... More indie guests coming up later in the pre-show, so stick around. Now, Ah, vale, van a hablarnos de juegos indies durante el pre-show. live-action TV show on Apple TV+, and it's a comedy about making video games called Mythic Quest Raven's Banquet. Una serie, ¿eh? Ubisoft's Redstone Studio went above and beyond by creating a playable sandbox for the game that is actually featured in the show. So now let's head behind the scenes for an exclusive look. Una serie de televisión para Apple TV. It's very Clancy. All my awards at the
front of my office. It's entirely empty. So Mythic Quest is Ubisoft's first live-action comedy. The whole show is about a team that is developing a super successful MMORPG, and it's about, you know, all the people within the game development team and their relations. Es una serie... Bueno, esto lo voy a ver yo. Esto para noticias del lunes vas a ver. When we heard about what was going on, we weren't really sure if we were a great fit because we've always made shooters realistic. And we listened to the pitch and we were super excited. Pues me interesa bastante el tema, So we thought, all right, what does Ubisoft have that we could channel to fit this? You're fucking me. Yes. You're fucking me. But I'm not enjoying it. It's for the game. We started on the project. We used to make video clips that would run on screens in the background or something, so it would feel like a real game studio. But once we saw the script, once we ¡Qué started bueno! with the team, we realized, oh, they want a game. Uy, an actual game. vaya. Of course, making an actual game would take years, so we started selecting the pieces that they really needed for certain scenes. And from there, it was not long before we said, you know, what if we make this... A ver, el juego tampoco se ve tan bien, pero... La idea de hacer una serie no me disgusta para nada, The thing that I love most is the shuffle. Exploding people's heads with this thing is straight fire. Crunch, man. We had requests to do things Vale, hacen bastante comedia, ¿no? Con el tema viral disease in which people bleed out of their eyeballs de la creación del juego. and they bleed out of their anus and they vomit and bleed out of their anus. Que, no, que dentro de lo que cabe no está mal, ¿no? Porque es un... ¿Qué es eso? Me está gustando esto. Because we didn't know what the timing was going to be. The idea here is we can hit it and control the timing of when things are happening. So the next time you hit it, he starts puking out blood. And at this point, we would probably have the camera start panning back like this. And then you can hit the button again, and you can see the blood ocean itself has started coming in. ¿Pero qué es esto, tío? Pero vaya pirada de cabeza, ¿no? Final is just everybody exploding in bloody gore. And then this was Keith's idea. He wanted the skulls coming up and bobbing up and down in the water, so... Esto es una maldita pirada de cabeza, ¿cómo funcione? A lot of work to do stripping blood ocean out of everything. Yeah. Releasing a disease in the... Como funcione de verdad este juego, merece ser comprado sin dudarlo. Mythic Quest Raven's Banquet to an audience. I've never seen it with more than 6 or 7 people in a room. And so I wanted to make sure that we gave them an opportunity to... Tiene su gracia, ¿no? That this is a giant love letter to them, to the industry itself. Han dicho que lo van a poner en Apple TV. No está mal. Creo que yo tengo Apple TV. There was a lot of truth and in the humor. It's about time that we had a show about our industry. You could tell when the audience was laughing, when they really hit something. Pero no sé si como juegos de este se refieren al World of Warcraft. A ver qué nos dicen ahora. Ah, ya podemos verlo. Ya se puede ver en Apple TV. Pues luego lo veré. As we head out to Lyon, France to visit our team at Ubisoft Ivory Tower to get an update on The Crew 2. Ah, The Crew 2. Este tema sí que me interesa. To The Crew 2 at Ubisoft Forward. My name's James Reese. I'm a community developer here at Ivory Tower, and I'll be your host for this quick glimpse into all the exciting things we have going on over the next few weeks. A veces va como a tirones. Major updates and hundreds of vehicles under our belt. And our limber in Hollywood only went live a few days ago. Let's have a look. No está mal, no está mal. Voy a hacer una cosa. Un segundo. Vale. Ahora. Es que lo estaba escuchando altísimo. Y claro, vosotros no lo estabais escuchando alto, pero yo sí. Muy bien, muy bien. Hands on what's coming. There have been
few speed bumps along the way, but over the past 2 years, you, the community, have made the Crew 2 a motorsports playground where all players are welcome and where anything is possible. So thank you to the Crew social, claro, sí. Discord, Reddit, and all of our players. We've got a little something for you in-game to show our appreciation. It's the 67 Volkswagen Beetle, so let's see what kind of Hollywood twist you can put on it. That's it from me. There'll be more news dropping over summer, so keep your eyes peeled, starting with this. A ver. Me gusta el nuevo contenido que han añadido de Crew 2. ¿Eso es un DeLorean? Sí, hombre. No me había fijado, pero sí, es un DeLorean. Ah, vale, van a ir haciéndolo por meses. Hasta julio de 2021. No está mal. In case you missed it, make sure to boot up the game right now to unlock the amazing 69 Volkswagen Beetle that was just shown in the video, and stay tuned in the near future for more. Dice que ya podemos reclamar estas cosas. Yo es que no sé si tengo... En Play creo que sí lo tengo, pero en PC no sé. Who will be injecting a delirious dose of fun with Surgeon Simulator 2. Enjoy. Surgeon Simulator 2. Esto es antiquísimo, ¿eh? Cuidado, ¿eh? Cuidado con el juego. Es muy antiguo. ¡Ah! Y se puede jugar en multijugador. ¡Qué bueno, por favor! Increíble, de verdad. Es como bastante flipante, ¿no? Que poder jugar a un juego como este en multijugador, ¿ya? La hostia. En multijugador, Ah, y encima también hay un modo creador. Bueno. Multijugador para 3 personas, vale. Me pregunto yo, ¿este juego ha salido ya? Para PlayStation. ¿No? Ah, no, para Microsoft Windows, vale. A ver. Ah, no, sale en agosto de 2020. Pues cuidado, porque puede estar muy bien como juego. So for those of you who are just joining us, you are watching the pre-show, and Ubisoft Forward will start once the countdown on your screen reaches 0. And make sure you log into Uplay to unlock rewards as you watch the main event. But now, our next segment is about an Easter egg. Eso es muy importante lo que acaba de decir, que tenéis que estar atentos y tenéis que estar dentro del evento de Ubisoft Forward para poder obtener los juegos gratis. Aquí tenemos Ghost con The Division, que también está muy bien. Many players have spotted something a bit more unusual, which has left them asking, what's up with all of these rubber ducks? Tienen su toque cómico, ¿no? Los de Ubisoft. Bienvenidos a esos 3 espectadores, me acabo de fijar, a esos 3 espectadores que estáis ahora mismo en el directo. Podéis darle a like y suscribiros en el botoncito rojo que tenéis abajo, debajo de la pantalla en la que estáis viendo ahora mismo el vídeo, el directo, quiero decir. Podéis darle a like, suscribiros y así aumentar esta gran familia que somos. Es que lo de los patos me está matando, de verdad, no me lo tengáis en cuenta. Ay, qué bueno, por favor.
One shrine in particular became a Es que son patos, pero ¿por qué me pones patos en el juego? ¿Una tienda de patos ahora? How was your day? Well, Luke, it's been productive. So the origin story of productive. One of our level designers made an amazing pun one day, and we decided to make a graffiti out of it and put it in the game, and it became like a duck. Le han dado un toque de humor, ¿no? I'm wondering where it came from. We've been finding these rubber duckies all No solo al directo, sino también al juego. in graffiti productive, and there's a large rubber ducky, bigger than all the other ones we've found. Ah, vale, vale, acabo de entender el chiste. Got Vale. bottles of booze all around them. Not only that, No, sí, ya. El chiste me lo han colado. Ahí, yo lo entiendo. but there's more just like this in the division too. What's really great about our community is Por cierto, acabo de fijarme que faltan 13 minutos solamente para que empiece el evento de verdad, el Ubisoft Forward. We don't put them in easy to find places. So that means players are genuinely Empieza enjoying a las just 9, ¿no? exploring Sí. the environment and finding all these little Easter eggs we've hidden Pues around. And also not en 13 minutos y 10 y 14 segundos empezará el Ubisoft Forward. I don't know exactly how many there are. Y a lo mejor vemos gameplay. No sé si habrá gameplay. Si no lo hay... bueno, sí, han dicho que el gameplay probablemente será al final. Pero yo quiero verlo. No sé cuánto han dicho que duraba. Creo que era de 12 PM a 1 PM el evento, y luego venía el Ubisoft Forward de Assassin's Creed Valhalla. Yo estoy nervioso. ¿Vosotros estáis nerviosos por ver en qué ha quedado ese gameplay demo que vimos y cómo se ve ahora? Como gameplay, un gameplay como tal. Yo, verdad, tengo un poco de nervios. También ganas de verlo. Vale, quedan 12 minutos. 12 minutitos, señores. We now have our final indie guest, Thunder Lotus Games, who were the 2017 winner of the indie series that took place in Montreal. So let's find out more about the beautiful coziness of Spiritfarer in this next video. Hey everybody, I'm Rodrigue, marketeer at Ah, vale, ahora va a venir algo de marketing. No. Es un juego indie. Tranquilos, chicos. Aún no viene Assassin's Creed Valhalla. We've tried to make AAA quality games with a hand-drawn indie heart. Hitting a quality standard consistently in game dev is a huge challenge. No viene Assassin's Creed Valhalla, pero podéis suscribiros y darle a like al vídeo. Como hilo siempre, ¿eh? Añadiendo cosas. $50,000 por un juego. No sé. Not only generous funding, but also crucial mentorship and access to the Ubisoft testing facilities. A ver, Grateful to Ubisoft sinceramente tiene su toque. Así un toque oscuro me gusta. Personalmente no me gusta el estilo de cámara. Del lado. No me convence. Pero bueno, es que a mí nunca me han convencido ese estilo de cámara. Así que tampoco puedo opinar mucho. ¿Veis? Es que no me convence. La verdad, no, es que no. We can't wait to share it with the world later this year. So look for it soon on PC, on Xbox, No. PS4, Nintendo Switch, and Xbox. Por favor. Thanks a lot, and cheers. It is time for an update on our favorite motorcycle platformer with the insanity, pain, and triumph we all know and we all love. Trials Rising came out last year, but I think the team from our Red Link studio 10 minutitos. is coming to the game for the fans of the franchise. So let's take a look. Vale, voy a poneros aquí esto mientras vamos comprobando otro. Sí que es verdad que iré hablando un poco por encima, pero... ¿Qué es esto? Esto está... Ah, vale. Es que no estaba entendiendo, ¿sabes? Porque
El... Oh. No me acuerdo del nombre. Ahora del juego. Aquí, Trivial Racing. Claro. Sí, yo de verdad es que no me salía el nombre. By far, the longest track we've ever put in a Trials game. The Giga Track will take you across many different environments, from the iconic... Different environments. Pues perfecto. Estaría muy bien si fuera lo que buscamos. Son hermanos estos, ¿no? Tiene toda la pinta. Prepare for the ultimate test of Trials endurance. Voy a cambiar la miniatura. Un segundo. You heard that right, riders. Giga Track will be available for free to all Trials Rising players when it releases this Thursday. You heard that right. 8 minutos. Me estoy poniendo nervioso, vosotros no. The longest, most insane track in Trials history, and it will be free for all Trials Rising players. Now for our last game update, the Breakpoint team is ready to share some details on their upcoming update. De verdad. Our teammates are coming to the game. Por favor. At the trailer. The time has come. Vale, Ghost Recon Breakpoint. And for all solo players, they're gonna be a game changer. Available at any point. No me disgusta de todo lo que cabe. Fury, Fixit, and Vasily can be activated or dismissed. Claro, obviamente no es. And from the beginning, no es el juegazo que yo esperaba, pero. Customize them. This customization includes all of the physical attributes. Ah, vale, nueva customization. Your teammates can be tweaked just as much as your main character. Just like Nomad, your teammates will adapt and react to the world of Aroa and its environments, and they will always follow your own behavior. If you decide to go stealth, they will equip silencers and crouch, or go prone when possible. Hombre, a ver, tampoco está tan mal, ¿no? And open fire, they will stick by your side. Creo que es un evento, solamente han hecho una remodelación en cuanto a mecánicas de... You can tell them to regroup on your location, to hold their current position. ¿De qué? To go to a specific. Iba a decir una cosa y se me ha olvidado, sinceramente. No me preguntéis por qué. These orders can be given at any time, even through your binoculars. No sé, se me ha olvidado. The teammates will notify you. De verdad, estoy flipando ahora mismo. With a good look at your enemies, you will be able to set up a sync shot where each of your teammates picks a target. You can even link it to your 3 sync shot drones for a simultaneous 7-target takedown. The teammates have weapons equipped at all times, a versatile assault rifle to accommodate all situations, and a primary weapon that you will be able to fine-tune. Indeed, apart from mark upgrades and passive bonuses, the full gunsmith is accessible to your teammates. Assassin's Creed Valhalla es lo que esperamos, señores. Esperamos Assassin's Creed Valhalla. Y ahora nos lo darán. Lo que pasa es que hay que esperar al evento. Lo que no sé es qué nos van a dar. Si noticias o otra cosa. To achieve that, they will first focus their fire on the surrounding enemies before getting to you. And they will expect the same from you, especially as you will be able to carry them to safety if the situation requires it. Finally, the teammates will also be your best allies in any vehicle, especially on the road and during high. Se pueden coger cualquier vehículo. O es que no estoy entendiendo del todo lo que están diciendo, ¿eh? Porque estoy apuntando unas cosas en otro sitio y claro. No estoy atento a lo que están diciendo. ¿En serio no me deja esto? Hey Ghosts, I'm Grace from the Ghost Recon team. As you've just seen, the AI teammates are finally landing in Ghost Recon Breakpoint with our next major update on July 15th. Alongside the AI teammates, this update comes with a ton of new content, including a gunsmith upgrade, new PvP content,
quality of life updates, and more. We'll be able to try it all over the next free weekend from July 16th. Algo ha hecho ruido aquí, But that's not all. We've got one last thing to show you. Enjoy, and we'll see you on Aroa Ghosts. To anyone listening, this is Haruhito speaking for the outcasts. ¿Esto qué es? Vale, sigue siendo Glory Complete Point. We stand against Sentinel's illegal occupation of Es que se ve muy bien, como... on all of Aroa to join us. Separated, Sentinel wins. But united, we cannot be defeated. And now our very final 3 minutos. show is another episode of our wow moments comparing the craziest and coolest clips from you, our players. Ah, no. Ah, este sí que lo he jugado, El... Ah, bueno, Far Cry 5 ahora. Ah, vale, ahora han dicho antes que iban a poner gameplay, ¿no? De gente jugando a sus juegos. Bueno. Eso a mí no me pasa ni en ningún juego, además. Pero ojalá, ese no... Vale, eso ha sido tener muchísima suerte. Rainbow Six Siege. Sí, hombre. Sí, hombre. ¡Qué crack! ¡Qué crack! Se ha escondido, ¿eh? El tío. Un maestro este hombre. Ah, este es... Mochi, es que yo con que juego los juegos en doblado, no sé quién es. O quizás sí, pero... If you also have amazing gameplay segments you captured from our games, spread the joy and submit them on the link displayed on your screen right now. All right, guys, it is time for us to wrap up this pre-show. Don't forget to stay tuned for our 19 segundos. the world of Assassin's Creed Valhalla. Thanks a lot for watching this pre-show and enjoy Ubisoft Forward. Vale, en 6, 5, 4, 3, 2, 1. Que empiece el espectáculo. This is Ubisoft. Explore our world. Meet the devs. See the games. Join us. No nos van a dar un gameplay, ¿no? Aún. ¿Podríais? Hi everyone,
I'm Neelam Kumar, and I'm very excited to be co-hosting the first Ubisoft Forward with the talented Yusuf Magid. Today's show is all about getting up close and in-depth with all Mira, ahí Assassin's Creed Valhalla. here at Ubisoft. I'm Yusuf, but there's no time to waste. So let's head straight for the streets of futuristic London and see what the hackers of DedSec are getting into. Atentos, Aquí tenemos me saldrá Watch Dogs Legion. LOL, LOL. ¿Y eso? Voy a mirar si puedo subirle la... Ah, no, está en máximo, creo. Sí, está en máxima calidad. LOL. Se ve muy bien, ¿no? Es como... No sé, a lo mejor soy yo. Pero mejor de lo que estaba, ¿no? Sinceramente me está sorprendiendo bastante. Sí que es verdad que luego el señor, el maestro YouTube va a hacer un downgrade, pero... Este señor YouTube siempre haciendo downgrades, Me gusta mucho lo que estoy viendo, de verdad, Cuando lo digo, lo digo. ¿Vosotros qué esperáis de este evento ahora mismo? Venga, venga. Bienvenido a ese espectador que está ahora mismo viendo el directo. Bueno, son los dos espectadores que veo ahora. Si quieren hablar por el chat pueden hacerlo ahora mismo. Pero no sé si se me oye bien. Yo diría que sí. Se ve muy bien. No creo que nos den gameplay, pero... Well. Welcome to the Resistance. There's a welcome gift for our new members. You could have told me it was a bloody... Pues sí que lo es. ¿Esto gameplay? David Ford, a 43-year-old London taxi driver. He has no criminal record, but is currently believed to be a terrorist. People have been asked not to approach him. The authorities advise all residents... No, ¿ves? Es un... No es gameplay, no es gameplay. Pero se ve muy bien. Clint has been a here at Ubisoft, and now he's bringing this vision to Watch Dogs Legion. So yeah, what we just saw was an amazing short film by the director Alberto Mielgo that was inspired by Watch Dogs Legion and looks at the game and the universe and the characters through his incredible artistic vision and visual style. The city needs a resistance. Like the film, Watch Dogs Legion tells the story of ordinary heroes setting aside their differences in order to come together as a collective and to fight for a positive change.
Ahí está, vale. Ya decía yo que se había visto gameplay en algún momento. Sí, a mí me suena haberlo visto. Se ve muy bien el juego, no hay más que decir. Sounds like a DedSec problem. Leave it to us. And that's how you recruit them into your team, and then they become the heroes of the game Que no, and the stars of your story. And what are you doing in my flat? You with Albion? Please. no puedo decir nada que no se sepa ya. Los juegos de Ubisoft tendrán sus fallos y lo que quiera, pero se ven muy bien. And they make the story not only, unique to them, but unique to you as the player and personal to you because they're, heroes that you've chosen and invested in. What would I say to fans? I guess I'd say, take care of yourselves, stay safe, and welcome to the Resistance. Our London town, a modern metropolis, built on history and prosperity. Y encima es en Londres, que no me había fijado yo. Que mucho diréis, ¿cómo no te has fijado si es lo que más se ve, no? Pero... Bienvenidos a esos 3 espectadores que están ahora mismo viendo el directo. The government turns to a private military company called Albion to keep everyone safe. What could possibly go wrong? Ladies and gentlemen, Mr. Nigel Cass, CEO of Albion. He's kindly stepped up to establish order. Nos está explicando un poco de la historia, ¿no? De lo que veremos en Watch Dogs Legion, que se ve bastante bien. Nigel's not the only opportunist who's taken a liking to this fair city. Meet Mary Kelly, head of the most powerful crime syndicate in London. Be sure and spread the word. She and her goons are using the dark web to sell everything. ¿Cómo? From party pills to people. This microchip is scary, I know, but I got to keep tracks on my merchandise, don't I? You made me a slave. You do not want to ruffle her feathers. No estaba pillando lo que estaban diciendo. With the city out on its arse, it now falls on you to build a resistance and take back. Ahora. Es que me he quitado un momento el sonido y ya no. Y estaba viendo la pantalla ahora como. Y estaba flipando bastante fuerte cuando he visto la ancianita. Cualquiera puede ser reclutado. Mira la abuelita. El problema es que cuando te matan a un personaje ya no puedes volver a utilizarlo. Y como te quedes sin personaje vas a ver lo gracioso que es. All the hardy souls you see here are people we have recruited from the streets of London. They all have unique abilities, and you're free to tackle this mission with whoever you like. Dear God, my eyes. No está mal. Zip up, get to work, and let's never talk about this again. ¿Qué? Habéis visto el mismo vídeo, ¿verdad? Vale, ya está, no hace falta que diga nada más. Juegazo. He can even call his own cargo drone. Perfect for gate crashing when you're not invited. Crashing when you're not invited. Va como a tirones el juego, Es decir, el streaming. Pero no soy yo, es el streaming de Ubisoft. A veces solo. Lo que se nota. Perhaps we could approach this mission differently. If you'd rather keep your distance, we've got you covered. Amy is a drone expert. What have we here? A real tech connoisseur. Hate spiders, but love this one. Interesante, interesante. Here we are. Let's class the place up. A drone expert does have the unique ability to summon their own drone. This little darling is fast and stealthy. She aims, she fires, she hits. I'm reading incoming drones.
She can also hack enemy drones, turning the tide in her favor. And if you are not into direct confrontation, there are more ways than one to get the job done. ¿Cómo? Recruiting an Albion officer like Brielle here might be challenging, but it'll get you. Puede reclutar gente de Albion. Don't mind me, just doing recon for a bunch of insurgents. However, Eso es fuerte, ¿eh? And she'll probably wind up with a bullet in the back of her head. You've been approved for entry. We're missing the human element here. I can get the Pues tiene buena pinta el juego. right now. If you feel you must. Lo que no sé es si mucha gente lo jugará. Yo por lo menos, si a vosotros os gusta, en el canal probablemente lo suba. Criminals running our streets. Illegals threatening our families. The police commissioner himself. Voy a cambiar la miniatura, chicos. Estaba mirando mientras veíamos el evento para cambiar la miniatura. Y es lo que voy a hacer ahora. That's good. The buyers expect high quality stuff. And we need a hard nut. ¿Os gusta como tal? Es que el juego se ve muy bien. Don't disturb me in my natural habitat. La cosa es, ¿os gusta como tal? The man lives for his team That put another hair on my chest. and doesn't mind getting his hands dirty. Pudiésemos... Vale, no, hay algunos streamings en español también. He does have a slight drinking problem though. And he's passed out. ¿Se ha emborrachado hasta la muerte? We'll come back to him. You know what? Let's go with someone a bit more professional. It's almost Dios santo, La liada parda. Vale, me gusta el juego. Some might even call him an artist. Míralo, míralo. Here's the bastard responsible. Done and dusted. Not bad if I do say so, innit? Not everyone in London is a legendary assassin or a super spy, but everyone can be a hero. Me gusta, me gusta. So get out there, find the best recruits, and build your resistance. Y construir la maldita resistencia, claro. Seguro que es muy fácil eso. Me gusta el hecho de que puedas coger a un soldado de Albion y entrar dentro. 29 de octubre de 2020. Dentro de poquito, ¿eh? A living, breathing city teeming with unique locales and characters has always been a central pillar of the Watch Dogs series. So what goes into building those worlds? Here's Amanda Munt to tell us more. Ubisoft Canadá. My name's Amanda Munt. I'm a level artist on Watch Dogs Legion at Ubisoft Toronto. Being a level artist, I think, is the coolest job in video. ¿Cómo ha dicho que se llama? We do get Amanda. Vale. Mejor no intento pronunciar el apellido porque me voy a volver loco. Opportunities to tell the stories that we want to tell in the spaces that we're assigned to. I have the capacity to hide things and, you know, like small little Easter eggs. In AC Unity, there was a boat somewhere in the world that was covered in cats. Happened again in Watch Dogs 2, and there may or may not be something in London that is a boat filled with cats in some capacity. So, I was fortunate enough to go to E3 last year. Es una pena, ¿no? Que no se haya podido hacer presencial el evento, pero... From London, so no matter where I dropped in the city. Pero bueno, que estamos viéndolo aquí todos juntitos. You know, this feels like Southwark, this feels like Westminster. When people are talking about
Es que Londres se ve muy bien, Así como las ciudades así americanas en los juegos sí que se ven bien, pero no reflejan ese clasicismo, diría yo. Me encanta cómo se ve en Londres. Oh, Valhalla. No me acaba de convencer. Aunque tampoco lo he jugado nunca, pero... Si se tiran 15 minutos con el Valhalla, vas a ver tú. Me ha gustado mucho el Watch Dogs Legion. iOS y Android. ¿Es un juego de móvil o no? ¿O es un juego de PC? Porque me dijo el otro día Zarzanator de jugar y creo que me dijo que era para PC. Pero no sé. A lo mejor no. Es como un tipo Smash Bros, pero con personajes de Ubisoft, creo. No está nada mal. Bueno, no está nada mal, pero me gustan más otros juegos. Le han vuelto a meter un croma, ¿verdad? No le va bien lo del croma. Might and Magic. EOC. Este juego sí que no lo he visto, no tengo ni idea de cuál es. A ver. A ver, si se ve así en el juego... Es de móvil, vale. Ya me imaginaba yo que no. No se iba... No, ¿ves? Se ve así, claro. Sí que es verdad lo que han dicho. He visto un comentario que ponía que a pesar de todo es un juego épico. Pues sí, está muy bien. A pesar de, obviamente, las dificultades, ¿no?, que tiene hacer un juego de móvil. Este también es un juego de móvil, pero está basado en el bendito, ¿cómo se llamaba? Ah, Rainbow Six Siege, lo hemos visto antes. Contact! Moat chain is down. Request air support. Target northeast rooftop. Roger. Inbound. Danger close. I need an EMP deployed now. EMP imminent. ¿LOL? Eso es una cinemática, ¿verdad? Get back in your cell. Porque dudo que se vea así el juego como tal. Hey, take this. Y menos para móvil. Porque creo que... ¿Ves? Es un juego para móvil. Porque están haciendo ahora todo lo de... Todos los juegos de móvil y... Ahora viene Rainbow Six. Ubisoft Montreal has put together a special video to thank all of the amazing players and developers that have helped Siege become the game it is today. Ahora, gameplay de jugadores, de competitivo, creo. 2015, a small team released Rainbow Six Siege. A game built on a strong vision, creativity, competitiveness, and team play. Pour le joueur, le 1er décembre, c'est un début, mais pour nous aussi.
Yo porque nunca lo he llegado a jugar, si no, lo jugaría. That original vision was quickly adopted by our passionate community. Porque es un juego que, A whole new level. a mi parecer, está muy bien. This is such a special moment, and being at 1 year anniversary of Rainbow Six now, game being stronger than ever, and more players today than we had in the past, it means the world to us. But we also had our share of challenges. Sí, es que está muy bien, de verdad. Tiene su toque de shooter, pero además tiene un toque de tipo Counter-Strike. Entonces, mezcla esos dos estilos y, bueno, And together, we grow stronger. están hablando ahora de la comunidad. Me imagino que después de esto nos hablarán de un poco de los juegos nuevos, ¿no? Que van a salir, aparte del Watch Dogs Legion. Tous les succès, c'est vraiment le résultat de... Quiero comprobar una cosa. Que de vous. Ce jeu, il est autant le vôtre qu'il est le nôtre, nous, l'équipe de développement. Now 60 million players strong. Venga, Valhalla. Getting started. Esos son gameplays de streamers. Pues, a ver. Thank you. A ver, por favor, queremos Assassin's Creed Valhalla. O algún Assassin's Creed. If you haven't tried it yet, dive into our new Operation Steel Wave update available now and take Ace and Malusi out for a spin. A few days ago, we introduced y'all to a brand new Hyperscape. Este es... Creo que es un nuevo... Battle Royale. El nuevo Battle Royale, pero de Ubisoft. Ahora todo el mundo le da por hacer Battle Royale, no sé por qué. ¿De un tiro matas? What was that? A hack in a hyperscape. That's not supposed to be there. Let me get you all up to speed, okay? About 30 years 2022. Dentro de 2 años. We made some good decisions. We made some bad decisions. Actually, we made a lot of bad decisions. So, 2054. Dentro de 35... No, 34 años. but the people at Prisma changed everything. They gave everyone a way out. The Hyperscape. Ah, vale. Esto es del tipo juego de... Como esa película tan buena, de verdad, no me acuerdo el nombre. Y me acuerdo de haberla visto, pero... Eso se basa en un universo en el que unas gafas te consiguen hacer... meten en un mundo de videojuegos. Había una película que se basaba también en este tipo de... A ver si me llega a la cabeza. Me imagino que será gratuito, ¿no? Pagar por un Battle Royale tampoco lo tengo yo muy claro. A ver si os encuentro el nombre de la película. Ah, Ready Player One. Era el nombre de la película. That's what brings us to the edge of the future. To the Hyperscape. Está bien. Creative Director on Hyperscape.
JC's work on Far Cry Primal and multiple Prince of Persia titles has established him as a top creative here at Ubisoft. No está mal, pero ya os digo que por un Battle Royale tampoco. Hello, contender. A menos que haga un gran cambio con este Battle Royale, que cambie completamente la mecánica de. No, que no haga otro Fortnite, porque eso ya empieza a cansar, y que tampoco haga un PUBG, porque. Pero un nuevo juego así no estaría mal. Si tiene algo distinto, si es lo mismo de siempre, paso. Veo que por lo que he visto es en primera persona y se ve que es más shooter que Battle Royale. Y además tiene la mecánica parkour. We introduce the notion of hacks, special abilities that you can pick up on the fly to adapt your tactics. With hacks you can do things like Vale, añade también habilidades que puedes ir consiguiendo por el mapa. So a lot of abilities Está bien. let you have fun, that are toys that you can play with. ¿Y qué más? Vale, viene la mecánica cuerpo a cuerpo. Y te ponen una corona en la cabeza, no sé por qué. So every few minutes there's going to be a vote and viewers will be able to decide what effect they want to affect the whole battle. So things like changing gravity. Hay votos para los efectos que se van añadiendo. This happens, really have to adapt to all kinds of stuff that is happening. A ver, tiene buena pinta, ¿no? Pero la cosa es si sabrán hacerlo bien. Bienvenidos a esos 3 espectadores que están ahora mismo en el directo. Si queréis darle a like o suscribiros, seáis bienvenidos. All the players, all the streamers and all the viewers who participated in tech test and who will participate in the open beta. Here's a short glimpse of what you can expect. A ver. ¿Veis? Parece un mapa muy grande y con muchos tipos de parkour. Y eso me gusta. Pero no sé si me acabará convenciendo. Para eso tendré que probarlo, ¿no? Pero vale, esa ha sido buena. Oye, bueno, nunca pensé que diría algo así, pero este Battle Royale me está gustando un poco. Quizá lo probaré cuando salga. Ah, hay beta abierta. 12 de julio es hoy. Pues lo probaremos. Hoy no, pero a lo mejor como vídeo podemos hacerlo como vídeo del miércoles. My name is Ana Maria Musca. I'm the production manager for characters and weapons on Hyperscape. We have paid an exceptional amount of detail to our characters. We switch different outfits, different fashion statements, different tattoos, different materials. Están haciendo un nuevo Fortnite, de verdad. Es que cuando he empezado a decir lo de las skins, See them in game, you understand what their motivations are and what drives them and what challenges them. no vamos por buen camino, ¿eh? This is our default base, but even starting from the hair down, everything has been meticulously thought of. Would this person actually like this type of outfit? Would this person enjoy the type of tattoos that we're putting on them? Will they actually like to be in this body? Each season, we plan to produce new outfits for these characters. So we're hoping some of our players are gonna see the effort and maybe even correlate some of the accessories to what's gonna happen in the game. We're very excited to see it in people's hands. As we move into the next generation of gaming, Ubisoft has been working closely with console makers to take advantage of all the extraordinary capabilities these new consoles will offer. Now we have a special guest to tell us a little more.
Hey everyone, Phil Spencer from Xbox. With Watch Dogs Legion, Vaya, Ubisoft no podía venir el de is supporting smart PlayStation. delivery. So you will Claro, get porque the absolute los de best Xbox version of patrocinan the Ubisoft, claro. on any version of Xbox you're playing on. No, no me había venido a la mente You ahora. get to take advantage of the amazing work the team has done with DirectX ray tracing to Han create cambiado como la an página de immersive version of London de compra de like juegos you've de never Ubisoft. seen before. Ubisoft has a unique ability to create immersive worlds, setting a new bar that continues to drive our industry forward. I'm a huge Veremos fan el of Valhalla Assassin's Creed. después de I esto. love the time I've spent ¿Cuándo lo veremos? exploring the world in Assassin's Creed Odyssey. And I can't wait for you to see the gameplay from Assassin's Creed Valhalla that's coming up now. All right, we know you've been waiting to hear more about this game since it was announced back in April. And now it's time for a deep dive into the world of Vikings. My name is Julien Laferrière, and I'm the producer of Assassin's Creed Valhalla. So a couple of weeks ago, we announced Assassin's Creed Valhalla, and the reaction from the fans was just amazing. The time period of Vikings is really, really inspiring. When we did our research, we found that, they were not mindless barbarians. Vikings were actually farmers trying to find new lands for them to settle. And so they had really human motivations. So for us to have this opportunity to tell kind of the real story about Vikings and kind of separate ourselves from the myths and the folklore is really something that drove us to make this game. The team went to Norway and England to take the same roads that the Vikings did, to really experience what it meant to be a Viking at that time. And then leaving Norway, which is barren but majestic, and just coming by boat in England and see those rolling green hills full of sheep, full of life, is just this moment that most likely the Vikings felt as well. You need to see this land of opportunity. And this is exactly the feeling we want players to experience in this game. It is a personal adventure, it is the story of Eivor, a Viking chieftain. Eivor is either a male or a female. You decide when you start the game. They will have to leave Norway to settle in England because you just can't live in Norway anymore. There's too much political pressure, no resources available. Obviously, in England, it's full of Anglo-Saxons and other people, and they don't really want you there. So you will have to fight your way there to kind of build your own settlement and see your clan prosper. Vikings were a lot of weapons coming from the medieval times really inspired us to kind of revamp the fight system, to leverage the brutality and the intensity of Viking combat. Vikings were not only fighting face-to-face, they were masters of stealth and deception when needed. They used basically any sort of tactics they could use to win the battle. So we want to portray the full range of combat that you can imagine coming from the Vikings. We are very happy to finally be able to show you the game we've all been working on. So please enjoy this deep dive into Assassin's Creed Valhalla. In Assassin's Creed Valhalla, you will relive the epic saga of the Viking invasion of England. You play as Eivor, a Viking from Norway, who will lead his or her battle-hardened warriors across the North Sea to the British Isles. Eivor is driven by an ambitious goal, to build a thriving Norse settlement in a hostile land. For the good of our clan, it is time we go a Viking. Today we raid, that tomorrow we may build.
England is a dark age tangle of broken kingdoms and warring dynasties, a land of opportunity and riches. As you prowl England's rivers by longship, you may raid locations you spot from the shoreline. Ground your ship and blow your horn to lead your raiding crew into battle. Your crew will assist you in all your raids, fighting enemies, battering down doors, and stealing cargo too heavy for one set of arms. Whatever riches and resources you pillage may be used to develop your settlement, giving you access to useful services, better tools, and new settlers. At the heart of your settlement is the Alliance map. It will serve as a record of the allies you have made, and a guide for future opportunities. The Viking Age was a time of warriors and legends. In Valhalla, you will find the largest variety of enemies ever assembled in an Assassin's Creed game. Every archetype offers a unique challenge. Some will coordinate with their allies for special attacks, while others will use nearby objects to their advantage, including the bodies of fallen warriors. To face these attacks, you must find and exploit your opponent's weaknesses to gain the upper hand. Take the fight to your foes with a host of brutal new combat abilities. Snare them with a Viking harpoon. Pummel them with throwing axes. Incapacitate them with the new stun system to keep them at a distance, or finish them off. Dual wield any two weapons you wish to unleash a deadly combination of attacks. Customize your fighting style as you see fit, and become a legendary Viking warrior. All combinations of weapons are available to dual wield, including two shields. Not all situations call for violence. In this new land, a Viking must find a way to adapt. As Eivor is not welcome in England, you may need to outsmart your enemies, avoiding unwanted attention in towns and bustling cities. Use Eivor's hood and cloak to blend with crowds, and slip past watchful eyes, an unseen hunter among the people. From capital cities and villages to the dense forests and rolling hills of England, exploration is vital to keeping yourself sharp. You must feed off the land if you hope to endure. Hunt and forage to replenish your health and fortify your equipment. Search pagan temples and Roman ruins for new activities and challenges to strengthen yourself and your settlement. The more you explore, the more of England's secrets you will reveal. Ravens, show no mercy! But as you push deeper into England, the enemy will push back. In a series of climactic moments, Assassin's Creed Valhalla will feature massive assaults in which you will lead Eivor's army into battle against heavily guarded Saxon fortresses. Today, we will reclaim her. Today, we fight for your land. And tomorrow, we rebuild. For East Anglia. Assassin's Creed Valhalla will transport you to wondrous and haunted lands, inspired by Norse myths and England's pagan roots. It will challenge and surprise. Thank you, man. With unforgettable characters, thrilling triumphs, and tragic losses, giving you the chance to live your own Viking saga.
9th century England is truly unlike anything the franchise has seen before. Assassin's Creed Valhalla will release this holiday season on Xbox Series X, PlayStation 5, Xbox One, PS4, PC, and Stadia. We're close to wrapping up today, but before we go, our CEO, Yves Guillemot, is here to share a few words. I hope you will have enjoyed what you have seen today, and that you will love playing these games. I'm proud of our teams for delivering an ambitious, broad, and creative lineup of games. And we haven't shown you everything yet. In fact, we have a lot more to come. So you will have another Ubisoft Forward to reveal even more about our upcoming games. But before ending this show, we have one more thing to share with you. Fuerzas ultrapenetrantes, estamos cansados de los farsantes, de los... It's beautiful, amigo. Perfect, but useless. I have something for you, Diego. Give me your hands. Papa, now, the grenade is simple. It has 4 basic parts. The shell, which contains the explosive, the fuse, the handle, and of course, the pin. What are you doing? Breathe, Diego. Breathe. The pin simply holds the handle in place. It is only when you let go that this grenade goes boom. Follow me. Now, I am El Presidente, which means that someday you will be El Presidente. And our people, they do not know how to be happy. They are torn apart by opinions, noise, indecision, strangled by their own freedoms. And even if you have love in your heart, even if you want what's best for them, if you only want to save them from themselves, they will hate you, Diego. Everything you say, do, believe, will be wrong.
will answer you screams. Call you evil. A monster. And give you this. So you tell me, are you evil? And are you a monster? Because our country is like this grenade, except it has two basic parts. Our people and you must clutch them nice and tight, or we all go boom. Do you understand now? Prove it. And with that, we're wrapping up our first Ubisoft Forward. Today, we've seen the next generation of Assassin's Creed, the birth of a resistance in Watch Dogs Legion, the cyber chaos of Hyperscape, and the epic reveal of Far Cry's newest installment, along with so much more. Remember, we'll be back later this year with another Ubisoft Forward filled with tons of game news and updates. Thanks for joining us. Hey everyone, welcome to the Ubisoft Forward post show. My name is Yusuf Magid, and this is Assassin's Creed Valhalla. We're going to take a deep dive into about 30 minutes of gameplay, and we're joined by a very special guest here. Hey everyone, this is Philippe Bergeron, otherwise known as Fizz. I am the quest director on Assassin's Creed Valhalla. So Fizz, we're setting up here for what looks like an epic encounter. Tell us exactly what's going on here. Yeah, so here we're midway through the quest that we're showing for UB Forward. Here we're looking at the assault of Burg Castle. So these are big moments that usually sort of culminate at the end of the story. And so here Eivor, our Viking raider, is taking a group of raiders and Fyrds into Burg Castle to go and take down Rued and his clan. So who exactly is Rued, and why does Eivor sort of want to pick a fight with him? Basically, Rued comes into play about halfway through this story arc, where at the beginning of the arc, this is something that happens before, Rued basically caused a lot of turmoil within the territory, and Oswald, who's the sort of elderman to inherit this territory, needs your help to take him down. Oswald having just been defeated in a previous quest, and so here this is revenge, but also accomplishing your ultimate goal. So Fizz, as you're talking, we're seeing some of the combat of Valhalla. Can you tell us a little bit about the changes to combat this time around? We wanted to basically add a lot of new mechanics to it. So we added like some dual wielding for the player, like a stun system in there. And we really needed to do this to sort of portray that sort of the brutality that comes with being a Viking in this day and age. So it sort of fits into that, the time and the character. Oswald. He lives. Oswald lives! Eivor, is that you? Shut your ass, twig spine. Here, Eivor has taken her entire army through the assault, and finally, it's revealed that our Elderman, our ally, Oswald, is still alive, and Rued has him captive. So this is what it comes to, Wolfkist? Two Danes fighting over a filthy Saxon whoreson? If this swine is your prize, come and get him.
So now that we've seen that Oswald is alive, we have Rued within our sights. What's the next step here? So the next move for Eivor is to finally face off against Rued. She has her allies. They can take care of the rest of the army. Now it's time to go one-on-one against Rued in one of our boss battles, actually. Your battle is not yet won, Oswald. And it's worth pointing out, actually, that here what we're showing is the player going and facing off against Rued aggressively, but we tend to always have to support a 360-degree approach in these things. So the player could have approached this a little bit more stealthily and gotten at least like a good critical hit on either Rued or his wolf, and so you can play this a little bit more strategically if that's your playstyle. So we're not only fighting Rued here, but also his pet wolf, right? One of my preferred strategies is to eliminate the wolf first, just focus fire on him. It takes at least one opponent out of the combat. Now Rued will have extra abilities that come into play if you do eliminate his wolf, but I think having one opponent less in the battlefield Your efforts. Only the cold dark of Niflheim awaits you. Valhalla is my destiny. That fate will not be met today. They should be roomed, wolf-kissed. Made thralls, not treated as equals. We are better than this. Than all of them. Do not drag me down to the sewage you wallow in. We just again fight tooth and nail for a sanction. You'd throw in with these wastrels? These arrogant swine? Eivor, no! He should be tried before God, a lawful assembly. Alright, so we've defeated Rued, we freed Oswald. What comes next? Oswald, in this case, prefers for Rued to be kept alive, and so you basically have to choose, are you going to go against his wishes or stay true to your nature? So we have this choice to make, but before we get into that, I want to rewind a little bit because we just did this big, grand assault, but Eivor couldn't have done it alone. She clearly had to recruit some folks along the way, get some troops, get some allies. So let's actually rewind and see how we went about first gathering those troops. Right, so when coming up to an assault, it's a game of numbers. Eivor can go into pretty much any location and be a stealthy Viking, eliminating some of the assets, which ultimately would be a strategy. You can do that, and you'll have some of the ingredients or of the assets there that will have been sabotaged, but you still need an army. So here what we're seeing is Eivor going around the countryside and raising what we call a fyrd, which is the men and the women of the territory who come up and fight in the name of a king. So here Eivor is going around and trying to convince people to fight in the name of Oswald to finally take down the oppressor that is Rued. Defending East Anglia, defending you. Will you not do the same? What? Die in defense of a lost cause? Yeah, so she's really using like the image and like the leadership that Oswald had, what he meant to the people in his name. She's going to recruit these people. Pretty words, Dane. But the men of Theovard have their own battles to fight. So we're told by this Reeve that there are troops, there are allies that he could add to our cause, but first we sort of need to do him a favor, is that right? Yeah, so obviously these people have been run down by Rued and the impact he's had on the territory, so I think a lot of these people have sort of lost hope. And so you need to show them that there is hope. And so here Eivor is basically helping them take back one of their prized locations by taking a couple men and raiding a nearby township, basically taking it back for the people and showing that there's a reason to continue fighting and then get them on your side.
when Eivor does this, obviously you have access to a full suite of abilities. So again, the improvements that we've done to the fight system. You have some brutal axe throwing in there. You have archery or like range combat abilities in there as well. So really, again, like depending on what your playstyle is, you can customize your loadout and go in there how you wish. Fizz, we just saw this giant pulse go out. What exactly was that? So that is what we call the Odin sight. The Odin sight is basically our interpretation of the eagle vision from previous games, and we thought it was good to sort of bring that back. It's basically Eivor's intuition. It's how she perceives the world. When player uses that, it'll highlight basically interactive objects, like things that will bring her an advantage. So we'll have arrows, like health consumables that are in there. So it really is like a good way of sort of understanding the world and showing you like things that you can go and touch. Yeah, I mean, speaking of things we can touch, we just picked up this awesome new weapon. It's something we wanted to play with on Assassin's Creed Valhalla, where we have fewer weapons in the game, but you can invest in them more, so they become your weapon. And so depending what your preferred playstyle is or your preferred weapon type, then you can go and choose, I'm gonna fight with this weapon and invest heavily into that. Not only are we looting weapons, but we see something here called the Book of Knowledge. Can you tell us a little bit more about that? They unlock skills for the players. So here you can see the Valkyrie dive that has just been unlocked. We have these spread out throughout the world, so again, to promote exploration and discovery. As you travel through the world and you explore locations, you can find these books that will add abilities that you can go and invest in, put into your loadout, then go into the different locations with the different quests in the game and use those depending on what your playstyle is. Now we've recaptured this village, we've secured more troops for our assault. Let's jump back now and figure out what we want to do with Rued. The rightful king of East Anglia has spared your life today, and so it will be. Compassion is a virtue suited for anyone, Eivor, including you. Thank you. Eivor decided to let him live. Rued is really angry about that. Being a Norse Viking, being put to the death in battle is your road to Valhalla, so he was basically denied access to Valhalla in this situation. Obviously, all of these decisions come into play later on in the game, so we have very difficult decisions for the player to make. We didn't want to have easy decisions. Yeah, you know, when I was playing, I decided to listen to Oswald and spare Rued's life, but what exactly is the relationship like between Eivor and Oswald? So the relationship between Eivor and Oswald is an alliance. It's basically Eivor is surrounded by territories that initially getting into England are hostile towards her, and obviously if you want to set up a new settlement, you want to make sure that your neighbor is friendly. So here in East Anglia, Oswald. De verdad. ¿Estáis viendo el gameplay de Assassin's Creed Valhalla sin mí? Pero qué clase de malas personas sois vosotros. Eivor comes in here, meets Oswald. The problems he had with Rued are sort of put to light, and going through the arc, you basically help him deal with Rued and align basically Danes in one territory. So, Fizz, we've completed the assault. We've gotten our hands dirty with some combat, taken down Rued. We have this big open region. Before we head off to Oswald's wedding, we say we head out, have some fun, and see what we can get into in the open world. That sounds great. So we see a cat here with a speech bubble above it, and you if you let me talk to a cat. Yeah, these are some of our some of my favorite moments actually in the game, where we put out a whole bunch of events throughout the territory. Chance for us also to sort of showcase a different side of Eivor. A lot of the quests sort of deal with politics and warfare, and this shows a slightly more human nature to her. Dios santo, que se ve brutal, poca broma.
¿Hace mucho que estáis viendo el gameplay? Cualquiera que esté ahora mismo en mi streaming, que me diga, hace mucho que estáis viendo el gameplay. Ahora. Vale, es que no escuchaba bien yo. Viking longship is one of the biggest images that we all have when we think about Vikings in our game. And so Vikings had this awesome design for longship that had a very shallow hull, so it permitted them to go very far inland very quickly, and you could basically disembark Viking raiders like on pretty much any shore. Bueno, se ve. We added that into the game where Dios santo, se ve brutal. any location and then just decide to disembark with your guys and raid a location, loot all its treasure, get back in the ship, and then continue sailing down the river to your next opportunity. Me he perdido mucho, es que no tengo ni idea. Past Assassin's Creed games allowed for songs and things like that to be sung on ships. Will Valhalla have a similar version of that? Yeah, so this is something we actually wanted the Me gusta mucho cómo se ve. like your home away from home. So we added stories and songs into the ship. So basically, as the player is going around, you could decide to have your skald sort of sing a song for you as you row down the river. But you can also decide, depending on who the raiders are in your ship, to hear more about their life. So you can actually queue up stories, and they'll give you a little bit more background on who they are. So you get to know your sort of fighters. Pensaba que iba a ser a las 10 cuando van a sacar el gameplay. So here we're seeing a bit of a different view. What exactly are we looking at? We had this on previous Assassins where you would like ride on your horse and you could pull out, have the horse sort of follow the track. Wow. We have a similar thing for the ship where you can put up your sails. It's cruise control for the ship, so you can pull back, take in the scenery, listen to some songs or some stories, and just take it all in. Mirad cómo se ve de verdad, ¿eh? So, speaking of Viking songs, we have an activity here that's not exactly singing, but kind of related, right? Yeah, so here what we have is what we call flighting, which was an activity that Norse people would partake in. They would like to have a battle. Esto se ve muchísimo mejor que la demo, ¿eh? Sort of poetry. Se ve que las texturas han sido pulidas. Back and forth between each other. The idea was to try and have a good insult, but also to have. Sí que es verdad que sigue sin convencerme del todo el hecho de tener toma de decisiones, pero dentro de lo que cabe está muy bien. Here's the silver. Now begin. To all those whom I speak, they say Eivor's a clod. Then you're speaking to fools and their knowledge is flawed. Well. How exactly do you go about being successful in one of these? The trick behind a good flight was to choose the right insult, identifying the right cadence, and then trying to find what rhymed the best. I'm known for my might. Interesting. Silent whispers all claim that you're terribly dense. Aunque no sé si es del todo una toma de decisiones, porque podéis ver que es como que todas las opciones dan a lo mismo, pero de diferente manera. Me he explicado, no sé si me explico bien. Eivor of the Raven clan is a true talent. I'm shocked. Don't believe everything you hear, unless it touches on my flighting. Then heed every word. Take the coin. So now that we've proven our sharp tongue and wit, I think it's time for a bit more relaxing activity. So we're fishing here. Sí que sé que antes de que yo me fuera ha habido una especie de Far Cry, ¿no? Far Cry 6. He leído. También algo de gameplay de Assassin's Creed. To play into our new health loop where the Se player ve, will por cierto, muy bien. and it doesn't automatically generate. Y luego que más ha habido. In the past, so you actually have to go out and get some supplies. So you'll find mushrooms and some food that you can gather. But here, like you can also catch some fish and consume that to regain some health. We also will sometimes have it in certain quests. So y creo que no ha habido nada más. To sort of chill out on the side of the water and just again take it all in. ¡Ah, que puedes pescar! Bueno, este es un juegazo,
Poca broma, es un juegazo. So this is what we call one of our offering altars. So the idea is that you find these around the world and you make offerings to it. So it'll take like animal parts and stuff that you can find throughout the world. Here what you're seeing though is sort of like a fancy version of it, where as you do your offering you get interrupted by some kids that basically come and steal your stuff. So it's just a way for us to sort of showcase that like the systems and the activities in the world can sort of play in with some quests and some little events. So it's our way to sort of dress up these moments and make it all fit inside the whole experience. Yeah, this seemed like a really sort of unexpected turn. Tampoco creo que se vea como el Odyssey, ¿eh? Yeah, and it's really what we were. Sí que es verdad que tiene un aire, pero no se ve nada, para nada igual, ¿eh? Hemos visto cómo funcionaba el pulso de ánimos. Es que se ve como un The Witcher. What motivates her, how she can interact with the world outside of warfare and politics. Sí, se ve más como un The Witcher que And it also showcases like a como un Assassin's Creed. facet of the world at the same time. It's not only Eivor, so it just widens the breadth of the stories that we can tell. So who exactly are these two children? These are kids of East Anglia. They are going through tough times with whatever Rune's been doing to the territory, and so they're just here trying to survive and basically exploit the people that are there to make offerings. It was kind of nice to see that Eivor wasn't really necessarily upset at them for stealing, and after you talk to them, you have the choice of helping them. You can give them food, give them some money, or maybe just say, hey, good luck, on your way. Yeah, and this is something we also wanted to do a lot. Like, so here we're doing an event, we do it in quests as well, but we want to give a lot of this agency into players' hands so that they can sort of shape Eivor a little bit. Yo personalmente cogeré Eivor masculino, pero represents them a little bit more, and they can roleplay that. no por nada, sino que porque me gusta más cómo está el personaje. Provide for small walkers. Here, large walker. A necklace? Yes, it's a St. Martin seal. You're welcome here anytime, large walker. You're one of us now. Visit us, okay? I will. Take care now, small green walkers. Míralo. Es como que tiene el parkour de Assassin's Creed Unity, ¿eh? What exactly is Eivor chasing down? ¿Os habéis fijado? Yeah, so here you're seeing Eivor running down algo así. Tattoo images. Y tiene las... Bueno, Flying Paper dice que se llama, pero... Tiene las cartas estas de Assassin's Creed Black Flag. So are we going to be able to tattoo Eivor? Yes, by collecting these tattoos, you actually bring them back to your settlement, and then you can customize different body parts, having different tattoos everywhere. So again, another form of expression, and it's sort of to represent that Viking culture. Fizz, one of my favorite things when I was just out there exploring East Anglia was coming upon a house or a building and realizing that there was a chest inside, but that there was no easy way in. And in this case, I saw all the doors were barred, but I knew that because there was a chest in there, there must have been some way to get inside. So I went around the back. Vale, me gusta mucho, ¿eh? Found a way in. De verdad, me está encantando muchísimo el gameplay. Obviamente después de esto tendremos un análisis en el canal. We wanted the exploration to make you feel smarter, so we played a lot with puzzle solving, so making sure that every house that you find sort of appeals to you, like it draws your attention, and then when you want to come and explore, it's not given to you. You still have to work for it a little bit, so it'll challenge you on your observation skills. Just trying to find how do I get into this. So we play a lot with level design, quest design, to offer challenges to players, and you basically come out of it like with a better feeling for the exploration, but you also get to see more of a story behind any of these locations which we've crafted. So it gave us a little bit more time to sort of slow down the experience and tell a different version of a story. A poor victim of someone's fury.
Yeah, I mean, speaking about exploration and just finding things out in the world, I was just wandering and came across this clearing and found this kind of morbid altar. Yeah, so this is one of our bigger events that we have. Dios santo, ¿qué está pasando aquí? Eivor explores. She can find altars like this, and by interacting with them, here it's a trap that's been set by this character named Regan. Me imagino que eso es un jefe al que habrá que acabar en el modo historia. Es que tampoco quiero spoilearme de lo que va a ocurrir en el modo historia, pero esto es muy complicado viendo este gameplay. Mira. El combate es como que lo han mejorado y ahora puedes utilizar dos manos, por lo que veo. Sigue teniendo esa estética tan... Bueno, no diría estética, ese toque tan... legendario, ¿no? Mitológico, diría yo. Pero tiene otro toque. Es diferente. No usa tanto la mitología, usa más... Lo que era real, ¿no? En esa época. Porque claro, obviamente yo no he jugado el juego. No he tenido esa suerte yo. Algún día. Lo que quiero saber yo, ¿nos darán una fecha hoy? Si es así, yo tengo vídeo para el martes. Bueno. Es que, ¡buah! Los pelos de punta me pone. Voy a ver si esta es Segovax. Bueno, Zarzanator, no es que... Vaya nombre que se pone de verdad. I think it's time for something a little bit more relaxing and calming now. Yeah, it's all about pacing yourself with the highs and the lows. So here we have a low chill moment of what we call building a cairn. So Eivor, as she explores the world, will find these sort of meditative areas where you have a pile of rocks that you could just stack on top of another using physics. And I mean, yeah, the ultimate goal is to esto me interesa, esto. Rocks, but really it's about taking in the sights. ¿Qué es esto? Relaxing, taking a step back, and build. Estoy entendiéndolo, Together we stack stones into cairns. These? Yes. ¿Qué es esto? Hay que hacer un... Está construyendo un monumento o algo así. I mean, you can spend as much time as you want building these things, making them as high as you want, as weird as you want. I'm sure like a lot of these stuff will end up on the internet, like people comparing structures. And the cool thing is that once you've built it and you decide to get out of it, it sort of stays there, and so that's yours, right? And until the moment where... Es que no entiendo el porqué de construir esa estructura. Give that to players to express themselves. At this point in the demo, we've explored East Anglia, we've met some children, we've broken into a house, we fought a boss, we built a cairn. I think now it's finally time to go and... Obviamente me flipa, ¿no? Porque todo en este maldito juego me flipa, pero... Joder. By the moment you get into the territory, sort of like mentioned by Oswald, that he's trying... Eso sí que se parece muchísimo a la Grecia de Assassin's Creed Odyssey. Este paisaje que están poniendo. No me recuerda a Inglaterra. Eso tendrían que pulirlo un poco. Inglaterra es como más oscura, no tan luminosa. Finally get these two together, go through their wedding, and you're invited to attend the ceremony. And then all the activities and fun times that comes afterwards. Yeah, as much as we've seen the brutal side of England, it's nice to see, the joyous side of it as well. Yeah, and it's something we really wanted to play on. And espera, esa es quien creo que es. Not only about being a raider or a warrior. I mean, there's revelry, there's feasting, there's partying that goes, and like if someone knows how to party. Dios santo, este juego supera los límites, Puedes hasta beber. Es flipante.
what's cool here is it's a good alliance of Norse culture with Saxon culture, sort of smashing those two things together. Increíble, de verdad, increíble. Yeah, so like, anything can happen in a Viking event, right? Eivor, yeah, here, just get drunk, shoot some arrows. Ah, barely a challenge. Steady all, and ready yourself for the wedding race. The king and his bride against all. My king. He. So here we see the decision I made to spare Ruud came back to bite us. ¿Quién es el rey? ¿El rey es Oswald? ¿O...? Coming back. So, as we said before, all of your decisions have consequences. A ver, tampoco lo diría yo que es un spoiler, porque al fin y al cabo todo el mundo sabe que... Todo el mundo sabía que iba a pasar esto, que íbamos a entrar y veríamos el gameplay. No tiene por qué ser exactamente así, ¿no? Lo dice ahí. No tiene por qué representar el juego final. Eso es lo que significa, que no tiene por qué ser lo que vayamos a ver al final. Este, otro jefe. Nos están enseñando un poco, ¿no?, los jefes que van a ir habiendo y las diferentes armas que podemos utilizar. Antes hemos visto un hacha y una cadena, si no me equivoco, y ahora estamos viendo un hacha grande. Tiene el tipo de combate de estos últimos años del juego, pero es como que lo han hecho distinto. Me gusta, me gusta. Y tampoco parece muy difícil, ¿no? A lo mejor es que ese es en modo cinemático. Cinematográfico. Y no tiene tanta dificultad. Obviously, this would not have happened. It would have been a slightly more joyous occasion. But ultimately, in all scenarios, you still have an alliance with Oswald. He's proven to be the right leader for this territory, and to be a good ally for you. I promised you an alliance, and now you have it. And one day I will need you to make good on that alliance. So we're about to take off from the wedding, but Eivor decides it's a good idea to check up on her friend Finner. Yeah, so Finner is probably one of the more recurring characters in this arc. You get to meet him very early. He's a very endearing character, sort of used to have a Viking life, sort of misses it. No sé si vamos a dejar el directo por aquí porque tiene pinta de que va para largo esto. Y es más o menos lo mismo, nos están enseñando mucha cinemática y tampoco quiero spoilearme del todo. Por eso no sé si lo dejamos aquí. Veo que hay 2 espectadores ahora mismo. Voy a poner... No me deja poner encuestas. Decidme si... Decidme, escribidme en el chat si seguimos o dejamos el directo por aquí para que no haya tanto spoiler. Come to the end of our Assassin's Creed Valhalla playthrough. Fizz, thank you so much for joining us. Ah, no, se acaba justo ahora. Vale, entonces no hace falta que lo escribáis. Xbox Series X and PlayStation 5, and is coming to Xbox One, PlayStation 4, PC, and Stadia on November 17th. ¿Lo habéis oído? Yo es que no había escuchado al principio el 7 de noviembre, ¿eh? Thanks for joining us. My name is Eric Pope. I'm the senior community developer on Hyperscape. And I'm Graham Jennings. I'm the senior producer on Hyperscape. Assassin's Creed Valhalla 7 de noviembre, señores. So, a little while back we recorded a match for you. So just walk through it moment to moment, explain what's going on throughout a match of Hyperscape. There's a lot going on with hacks, guns. Pues ya está, ya tenemos fecha. Graham and I are going to walk you through it right now, and I hope you'll enjoy it.
¿Ha dicho November? Ah, no, 17 de noviembre, vale, lo había entendido yo mal. Pues aquí vamos a dejar el directo porque era lo importante del directo. Así que espero que os haya gustado. No me enrollo más. Nos vemos en el próximo vídeo, que será hablando de lo que hemos visto en este directo, en este Ubisoft Forward. Y hasta la próxima. Adiós.